Là 7 giờ kém 10 là chúng tôi bắt đầu rời Lai Châu đi, kỳ này là đi Bát Sát với Y Tý à? Vâng. Lộ trình là 200. Gửi để thăm ông bà. Dạ vâng. Cô nhé. Vâng ạ, em cảm ơn chị nhé. Sang đây, đây đến 100 thôi. Cảnh dừng chân mua bán vải vóc của người Dao. Đây là cái cách buôn bán, có cái gì là đem xuống là cho người Dao họ mua. I dauh mienh naaiv gunv maaiz nduqc norm siang nor niaa.